пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Влаҫ органӗсен ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Ен чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен 20 регион йышне кӗнӗ. Куншӑн 1 миллиарда яхӑн укҫана тивӗҫнӗ. Юхӑннӑ котельнӑй вырӑнне ҫурт тӑвасшӑн кӳршӗре пурӑнакансенчен пӗр пайӗ хӗпӗртет, теприсем кӑмӑлсӑр. Пӗр шухӑш патне ҫитейӗҫ-им? Туслӑ ҫемьере пултаруллӑ та хастар ачасем ҫӗнтереҫҫӗ. Республикӑра чи хастар ҫемьесене чысларӗҫ. Ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Ен чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен 20 регион йышне кӗнӗ. Ҫакӑншӑн вӑл 968 миллион та 686 пин тенкӗ тивӗҫнӗ. Пӗтӗмлетӳ рейтингӗнче пӗрремӗш вырӑнтан пуҫласа 50-мӗш вырӑна тухнисене ҫеҫ пулӑшу тивнӗ. Вӗсен хушшинче 45 миллиард тенкӗ пайланӑ. Чӑваш Ен 17-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Регионсенчи влаҫ органӗсене 15 енпе хакланӑ. Халӑх валли пысӑк технологиллӗ ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрленине, вак тата вӑтам бизнес вӑй илсе пынине, ҫынсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернине, экологи, вӗрентӳ тата ытти тытӑмри ҫитӗнӳсене шута илнӗ. Ҫавӑн пекех халӑх республика ертӳҫине шаннине те кӑтартӑва витӗм кӳнӗ. Республика аталанӑвӗ, хулапа районсен малашлӑхӗ, ялсенче татса паман ыйтусем, уйрӑм ҫынсен шӑпи. Наци радиовӗпе Тӑван радио итлекенӗсем паян республика пуҫлӑхне тӗрлӗ ыйту пачӗҫ. Михаил Игнатьев вӗсене тӳрӗ эфирта хуравларӗ. Уйӑх каялла республика ертӳҫи наци телекуравӗнче пулнӑччӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче тата ун хыҫҫӑн халӑха канӑҫ паман вун-вун ыйтӑва татса пама май килчӗ. Михаил Игнатьев ҫакнашкал куҫа-куҫӑн курнӑҫӑва ырлать. Мӗн пытармалли? Вырӑнта татса памалли хӑш-пӗр ыйтусене вырӑнти пуҫлӑхсем курмӑш пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫынсем республика пуҫлӑхӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ те. Паянхи тӳре эфира шӑнкӑравласа тухакансем харпӑр хӑй шухӑшне кӑна мар, республика шайӗнчи ыйтусене те хускатрӗҫ. Калӑпӑр, нумайӑшне халӑх пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗртекен проектсен малашӗ кӑсӑклантарать. Кӑҫал ҫакнашкал 600 ытла ӗҫ тунӑ. Республика паракан тенкӗ ҫумне ҫынсен темиҫе пусне хушса тавралӑха хӑтлӑх кӗртнӗ, ҫӗнӗ ҫулсем сарнӑ, юсанӑ, илемлетнӗ. Михаил Игнатьев малашне халӑх пуҫарӑвне тата та пысӑкрах тимлӗх уйӑрасса пӗлтерчӗ. Кашни ҫул хыснара ҫак тӗллевпе 500 миллион тенкӗрен кая мар укҫа уйӑрӗҫ. Ял ҫынни таса апат-ҫимӗҫ ҫисе, таса шыв ӗҫсе пурӑнать теме хӑнӑхнӑ. Анчах пур ҫӗрте те таса шыв пур теме ҫукрах-ха. Трак тӑрӑхӗнчи кӗҫӗн шетмӗсем шыв башни те, пӑрӑхсем те кивелни пирки пӑшӑрханаҫҫӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи таса шыв программа пур-ха, палӑртать Михаил Игнатьев. Анчах унпа килӗшӳллӗн уйӑракан укҫа-тенки ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхӗ ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Ҫитес ҫул ял ҫыннисене ӗҫмелли шывпа тивӗҫтерес тесе 200 миллион тенкӗ хушма укҫа пӑхса хунӑ. Кама таса шыв ӗҫесшӗн, а эпир таса сывлӑшпа пурӑнасшӑн. Пирӗн ял хула ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ пирки ял витӗр хула енчен пӗтӗм пысӑк машинӑсем пирӗн ял витӗр ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн ялта асфальт ҫук, ҫавӑнпа пирӗн кунта тусан тӑрать ҫӑвӗпех, пӳртсем чӗтреҫҫӗ. Ку ыйтӑва эп хам ӗҫре сӳтсе яватӑп. Кама мӗнле хушу памалла, хушуне паратпӑр. Вӑхӑт иртнӗ май сире кайран эпир хуравне паратпӑр. Ҫапла Шупашкар районӗнчи Вера Федотован тата ытти хӑш-пӗр радиоитлекен ыйтӑвне республика ертӳҫи ҫывӑх вӑхӑтра тишкерсе тивӗҫлӗ йышӑну тума шантарчӗ. Нумай ыйтӑва вара ҫийӗнчех хурав пачӗ. Пӗчӗкрех ялсенчен, район центрӗсенчен аякрарах вырнаҫнӑ ялсенчен ҫак район центрӗсене ҫитме чӑрмавлӑ пулнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Красный Октябрь ялӗнчен Волков Иван Геннадьевич шӑнкӑравланӑччӗ пирӗн пата. Ҫӗмӗрлепе Красный Октябрь ялӗ хушшинче 27 ҫухрӑм автобус ҫӳремест тет. Ҫулӗ йӗркеллӗ, лавкка ӗҫлет, анчах та автобус ҫук. Больницӑна кайса килме такси тытма тивет тет. Ҫак ыйтӑва татса пама витӗм кӳме пулать-ши епле майпа та пулсассӑн тет. Паянхи куна эпир илнӗ кӑҫалхи ҫул машинӑсем ватӑ ҫынсене больница илсе каймалла пулсассӑн машина пур. Ҫав машинӑпа эпир ват ҫынсене больница илсе кайса каялла ялне ҫӑмӑл. Таксипе мар. Эпир 40 единица автомашин илнӗ. Кашни районта пур. Пирӗн резервный машинсем пур. Ҫавӑнпа та кунта эп шантарса каласшӑн, вот кам чӑнахах та паянхи куна ҫак льготӑпа усӑ курма пултарать, эпир вӗсене йӗркеллӗ, лайӑх, ҫӗнӗ машинӑсемпе, комфортлӑ машинӑсемпе больница илсе кайса каялла ӗҫе малапен. Ҫынсен сывлӑхне сыхласси пирки те ыйтусем пулчӗҫ уҫӑ эфирта. Уйрӑмах ачасен сывлӑхӗ шухӑшлаттарать. Михаил Игнатьев ку тӗлӗшпе йышӑннӑ ятарлӑ программӑсем пурри. пуррине аса илтерчӗ. Ҫак кунсенче кӑна-ха республика Пуҫлӑхӗ ачасене шывра ишме вӗрентес тесе ятарлӑ хушу та кӑларчӗ. Ача ишме пӗлет пулсан тата ун сывлӑхӗ ҫирӗпрех пулать яланах. Ҫавна май эпир йышӑнтӑмӑр, бюджетра укҫине пӑхса хӑварнӑ. Ҫак ачасене вӗрентмешкӗн 20 миллион яхӑн 2020 ҫулта. И ытти ҫулсенче те ҫавна валли, шкулсем валли, физкультурӑпа спортивный комплекссем валли веҫех эпир мӗн чухлӗ кирлӗ укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр тесе каласшӑн. Пӗр сехет ҫурӑра Михаил Игнатьев 23 ыйтӑва хуравларӗ. Ытти ҫӗр ытла ыйтӑва пӑхса тухса тӗрлӗ шайри ертӳлӗх тивӗҫлӗ йышӑну тӑвӗ. Паянхи уҫӑ калаҫӑва наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсемпе пӗрлех «Хыпар» тата «Советская Чувашия» хаҫатра тӑрӑшакансем те хутшӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев, Бахтияр Велиев. Столица и Новочебоксар. Чӑваш Ен тӳлевсӗр право пулӑшӑвӗ парас енӗпе ҫӗршыври чи лайӑх регионсен шутне кӗнӗ. 2012 ҫултанпа асӑннӑ пулӑшупа республикӑра пурӑнакан 300 000 ытла ҫын усӑ курнӑ. Ҫак енӗпе тӑрӑшакансемпе республикӑри юристсемпе Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Право тата саккунпа ӗҫлекенсем республикӑри граждансен Конституцире палӑртнӑ прависемпе ирӗклӗхӗсене хӳтӗлеҫҫӗ. Право тытӑмӗнче вӑй хуракан специалистсен правӑпа пурнӑҫра усӑ курмалли майсене уйрӑмах лайӑх пӗлмеллине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫав вӑхӑтрах пысӑк яваплӑхлӑ пулмаллине каларӗ. Саккун тата тӗрӗслӗх вӑй илтӗр тесен Фемида ӗҫченӗсен тӳрӗ кӑмӑллӑ тата професси тӗлӗшӗнчен ӑста пулмалла. Юристсем халӑхӑн право пӗлӗвне ӳстермелли проектсемпе программӑсене хастар хутшӑннине те палӑртмалла. Прокуратура ӗҫченӗсенчен пулӑшу ыйтма та малалла ҫӑмӑлтарах пулӗ. Кашни районти прокуратура ҫуртӗнче видеоконференци мелӗпе Чӑваш Ен прокурорӗпе ҫыхӑнма май пур. Кӑҫал 17 пине яхӑн ҫыннӑн ыйтӑвне татса панӑ. 3 000 ытла ыйтӑва тивӗҫтернӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Валерий Резюков. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ шкул стадионӗ ҫумӗнче ҫине-ҫинех стройка пуҫараҫҫӗ. Ҫывӑхра пурӑнакансенчен пӗр пайӗ ырлать ҫакна, тепри хирӗҫлет. Тӗплӗнрех черетлӗ репортажра. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи 27-мӗшпе 37-мӗш шкулсем юнашар вырнаҫнӑ. Вӗсен хушшинчи стадионта бетон хӳмепе строительсен кранне курсан вырӑнта пурӑнакансем шӑв-шав ҫӗкленӗ. Иртнӗ ҫул пӗр строительство компанийӗ шкулӑн юхӑннӑ теплици вырӑнӗнче нумай хутлӑ ҫурт хӑпартма пуҫланӑ. Анчах та халӑх хирӗҫ пулнӑран ӗҫ малалла кайман. Кӑҫал вара кивӗ котельнӑя аукциона кӑларнӑ. Ҫапла конкурса сакӑр пӗрлешӳ хутшӑннӑ. Пӗри лакпа сӑрӑ кӑларакан производство уҫма, тепри тӗрлӗ техника юсакан пӗрлешӳ йӗркелеме шут тытнӑ. Вӑраха кайнӑ сасӑлав хыҫҫӑн аукциона ҫӗнтерме пултартӑмӑр, пӗлтерет строительство организацийӗн директорӗ Валерий Гордеев. Пӗр подъездлӑ, нумай хутлӑ ҫурт ҫӗклесшӗн вӗсем. Производство вырнаҫтариччен тем тесен те лайӑхрах тет вӑл. Ҫывӑхра пурӑнакансене меллӗрех те хӑтлӑрах пултӑр тесе вӑл тротуарсемпе стадион тавра хӳме йӗркелеме шантарать. Вырӑнта пурӑнакансем вара икке пайланнӑ. Пӗрисем кивӗ котельнӑйра халиччен эрех-сӑра ӗҫекенсем ҫеҫ пуҫтарӑннӑ тет. Теприсене вара ҫӗнӗ ҫурт тавра машин лартмалли вырӑн ҫукки строительство ӗҫӗсем вӑхӑтӗнче пысӑк машинӑсем каллӗ-маллӗ ҫӳрени пӑшӑрхантарать. Халӑх канашлӑвӗ те ҫынсене пӗр шухӑш тупма пулӑшаймарӗ. Малалла халӑх итлевне ирттермелле. Кун хыҫҫӑн ҫеҫ администраци строительство ӗҫӗсене пуҫӑнма ирӗк парать. Унччен ҫурт проектне экспертиза витӗр кӑлармалла. Атӑл ҫинче пӑр хулӑн мар, анчах ҫакна пӑхмасӑр пӗр ҫӑмӑл машина пӑр тӑрӑх юханшыв тепӗр енне каҫма тухнӑ. Тӗллевне пурнӑҫлайман, пӑр айне кайнӑ. Телее, ку вӗрентӳ ҫеҫ. Вӑл чӑн пурнӑҫри тӗслӗхе ҫывӑх пулин те никам та шар курман. На Казанской набережной города Чебоксары в районе Гремячево. Это произошло буквально 3 минуты назад. Машинӑра виҫӗ ҫын пулнӑ. Водитель тата икӗ пассажир. Икӗ пассажир машина путма пуҫласан алӑка уҫма пултарнӑ. Кунта ҫитнӗ ҫӑлавҫӑсем вӗсене шывран кӑларса сыватмӑша ӑсатнӑ. Кун хыҫҫӑн ҫӑлавҫӑсем тӳрех шыва сикеҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫеҫ шыв айне ансассӑн шыраса тупмалла хӑй машинине. Ӑна каланӑ, машина шыраса тупмалла тесе, машина ҫинче пострадавший кӑлармалла тесе. Вот машине шыраса пострадавшине кӑларма хӑтлантӑм, кӑлараймарӑм пострадавшине. Тимӗр ута шывран кӑларсан ҫеҫ хӗсӗнсе ларнӑ водитель кӗлеткине машинӑран кӑлараҫҫӗ. Вӗрентӗве 30 ҫын тата 10 ятарлӑ техника хутшӑнчӗ. Пӗчӗк пӗвесемпе кӳлӗсем ҫинче пӑр хулӑнӑшӗ 12 сантиметр таран шӑннӑ пулсан юханшывсем хальлӗхе пӑрпа витӗнсе пӗтмен-ха. Юханшывсем ҫинче, Атӑл ҫинче, Сӑр юханшывӗ ҫинче. Пӑр хулӑмӗшӗ пӗчӗкрех. Вырӑн-вырӑн уҫӑ шыв лаптӑкӗсем те пур. Паянхи кунта та юр та ҫурӗ. Юр айӗнче инкеклӗ вырӑнсем пӑр ҫинче ытлах курӑнмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пулӑҫсене кам хӗллехи йӗрпе, сунаскапа ярӑнма юратать-и, асӑрхануллӑ пулмалли пирки питӗ каласшӑнччӗ, асӑрхантарасшӑнччӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Ирина Волкова, Игорь Зверев. Шкул вӗренсе пӗтерекенсемшӗн пӗрлехи патшалӑх экзаменсен тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Паян вӗсем сочинени ҫырнӑ. Уншӑн паллӑ лартмаҫҫӗ, вӑл ытти экзаменсене кӗме ирӗк илмелле май. Маларах пилӗк тема палӑртнӑ, тӗрӗслев умӗн вара сочинени ятне пӗлтернӗ. Сочинени 3 сехет те 55 минута тӑсӑлать. Сусӑрсен сочинение изложенипе улӑштарма май пур, вӗсене ӑна пурнӑҫлама вӑхӑт та ытларах параҫҫӗ. Ӗҫе хакланӑ чухне темӑна уҫса панине, литературӑри тӗслӗхсемпе усӑ курнине, правилӑсене пӗлнине шута илеҫҫӗ. Ытти ҫулсенчи кӑтартусене шута илсен зачет илменнисен шучӗ 1%-ран та сахалрах. Вӗсен нарӑс тата ҫу уйӑхӗсенче тӗрӗслеве тепӗр хутчен хутшӑнма май пур. Сочинени ҫырма ултӑ пине яхӑн ҫын кӑмӑл тунӑ, вӗсенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ кӑҫал шкул пӗтерекенсем. Ҫирӗп ҫемье, ҫӗршыв тӗрекӗ. Ачи-пӑчине тивӗҫлӗ пӑхса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем ӳстерекен пултаруллӑ та маттур ҫемьесем сахал мар Чӑваш Енре. Ҫемьесенчи туслӑха ҫирӗплетес, ҫитӗнекен ӑрӑва ашшӗ-амӑшне аслисене хисеплеме хӑнӑхтарас тӗллевпе ҫулленех ҫулталӑк ҫемье конкурс йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чысларӗ. Ҫемье пурнӑҫра кирек камшӑн та чи пысӑк пуянлӑх. Ҫемьере туслӑх, ӑшӑлӑх, ӑнлану хуҫалансассӑн пурнӑҫ илемлӗ те савӑнӑҫлӑ. Ҫемье пирӗн тӗрек, пирӗн шанчӑк. Конкурса хутшӑнакан кашни ҫемье ыттисемшӗн тӗслӗх. Вӗсем ӗҫре те хастар, спортпа та туслӑ, йӑла-йӗркесене тимлеҫҫӗ, ачи-пӑчисене тивӗҫлӗ ӳстереҫҫӗ. Ҫулталӑк ҫемйи конкурс пултаруллӑ, хастар та ӗҫчен ҫемьесене пӗр пысӑк уява пӗрлештерчӗ. Хутшӑнакансен шучӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Кӑҫал ҫеҫ ҫак конкурсра 138 ҫемье хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара Шишовсен ҫемйи тивӗҫнӗ. Вӗсем ҫичӗ ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Чунри ӑшӑлӑхӗпе ҫепӗҫлӗхне вӗсене парнелеҫҫӗ. Ҫемьере чи кирли – туслӑх, тӗрев, ӑнлану тата юрату. Ҫак туслӑха, юратӑва упрама пӗлни телей кӳрет, тесе палӑртать ҫемье пуҫлӑхӗ. Кирек епле ҫемье те вӑл пӗр пӗчӗк тӗнче. Кашни ҫемьере хӑйӗн ырӑ йӑли-йӗрки. Вӗсем вара ламран лама куҫса пыраҫҫӗ. Вӗсене упраса хӑварас тӗллевпех уявра ал ӑстисен куравне те йӗркеленӗ. Адюковсен ҫемйи те мӑн асатте-асаннесен ӗҫне малалла тӑсма тӑрӑшать. Ҫӑматӑ йӑвалас ӗҫ вӗсемшӗн чун киленӗҫӗ те пулса тӑрать. Ҫак кӑҫатӑсене тӑхӑнма май ҫук пулин те вӗсем кӑмӑллӑ та пӗчӗк парне пулса кашнинех хавхалантарма пултарӗҫ. Адюковсен ҫемйинче ачасем те ашшӗ-амӑшӗнчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Вӗсем пекех тӑрӑшуллӑ та пултаруллӑ. Сӑмах май, вӑтам хӗрӗ Юлия пирӗн телерадиокомпанинче вӑй хурать. Ҫӑматӑ йӑвалас тесен, паллах, ӗҫӗ питӗ нумай. Малтан кирлӗ ҫакӑн пек ҫӑмсем, сурӑх усрас пулать. Вара кайран ҫак сурӑх ҫӑмӗнчен пӗчӗккӗ ҫӑматӑсем йӑваламалла. Ӗҫӗ, паллах, питӗ кӑсӑклӑ. Пысӑк ҫатӑ тӑвассинчен ҫӑмӑлтарах ӗнтӗ. Эпир малтан пирӗн асаттесем ҫакӑн пек пысӑк ҫӑматӑ йӑваланӑ пулнӑ. Эпир вара хамӑр йӑла-йӗркене пӑрахас мар тесе ҫакӑн пек пӗчӗк ҫӑматӑсем ҫине куҫрӑмӑр. Фомиряковсен ҫемйи вара юрӑ-кӗвӗпе туслӑ ҫеҫ мар, музыка инструменчӗсене те ӑсталама маҫтӑр. Ӗлӗк-авал кашни ялтах ҫак кӗвӗ хатӗрӗсене ӑсталанӑ. Ачасем умӗнче калани 15 000 ачаран та иртсе карӗ. Вӗсем питӗ кӑсӑкланаҫҫӗ, ҫакӑнпа вылясшӑн, ӑсталасшӑн. Ал ӗҫ ӑстисем ҫут тӗнчене урӑхла, пуянрах та илемлӗрех туяҫҫӗ теҫҫӗ. Тӗрӗшсем тӗнче илемне чунпа туйса пир ҫине куҫараҫҫӗ. Хамӑр алӑпа тунӑ тумсене, капӑрсене кӑтартма килтӗмӗр. Ку тумсене эпир 2006 ҫулта тума пуҫланӑ. Ку тӗрӗсене тума, хатӗрсе тума, капӑр тумсене тума ачасем те пулӑшаҫҫӗ, тӗрлеме юратаҫҫӗ. Вӗсене шкулта та вӗрентеҫҫӗ. Питӗ-питӗ пире питӗ килӗшет. Хӗвел хӑй ӑшшине ҫӗр ҫине еплерех сапалать, аттепе анне те хӑйсен чун-чӗре ӑшшине ачасене парнелеҫҫӗ. Вӗсен тӗреклӗ ҫуначӗ айӗнче вӗсем шикленмесӗр ӳсеҫҫӗ, пур енлӗн аталанма пултараҫҫӗ. Атте-анне пурри – пуянлӑх, ҫемье ӑшши вара – пурнӑҫ тӗрекӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енри чи аслӑ предприятисенчен пӗри Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ 85 ҫулта. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. 1934 ҫултанпа Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ республикӑра пурӑнакансене пахалӑхлӑ ҫимӗҫпе тивӗҫтерет. Кунта ӗҫлекенсем заводӑн пӗрремӗш утӑмӗсене курман паллах. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче те ӗҫленӗскер производство калӑпӑшне ҫулсеренех ӳстерсе пынӑ. Самана улшӑннӑ вӑхӑтра та предприятие ҫӑмӑл пулман. Анчах та вӑл ҫак йывӑрлӑхсене парӑнман, пысӑк вӑй-хӑватпа ҫӗнӗлле ӗҫлеме май тупнӑ. Заводра 25 ҫул ӗҫлетӗп. Вуннӑшне вунӑ ҫул чуста ҫӑратӑп. Ҫак ҫулсем хушшинче пирӗн чуста ҫӑрмалли машинӑсем ҫӗнелсех пыраҫҫӗ. Машинӑсем ҫӗнелсех пынипе пирӗн ӗҫ те ҫӑмӑллансах пырать. Чустан пахалӑхӗ те ӳссех пырать. Технологисем ҫӗнӗ пулин те йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ кунта. Сушка-и, хура ҫӑкӑр-и, торт е булка-и, нимӗнле хими хутӑшне те йышӑнмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫеҫ мар, республика тулашӗнчисем те пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ҫимӗҫӗсене хаваспах туянаҫҫӗ. 2002 ҫулта заводра кондитер цехне уҫнӑ. Талӑкне 60 тӗслӗ тортсемпе пирожнӑйсем кӑлараҫҫӗ кунта. Туянакансене мӗн килӗшнине эпир яланах килӗштерме тӑрӑшатпӑр. Вӗсене магазинсем тӑрӑх ҫӳретессӗн, магазинсенче мӗн ыйтаҫҫӗ, хамӑр хушӑра мӗн илесшӗн, ҫавна шухӑшласа эпир ҫӗнӗ наименованисем туса пыма тӑрӑшатпӑр. Кашни торчӗ вӑл расна тутӑллӑ. Паян заводра 300 ытла тӗслӗ ҫӑкӑр-булка, пылак ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ. Ӑна вара хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, ытти регионсенче те ырласа йышӑнаҫҫӗ. Ассортимент йышне те ҫулсерен ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ кунта.